tal nagu... riigid auritab igat tõmblust, igat värki. Tütar läheb ta hulluksima selle peale. Selle kohta tehti laul, vaatad, et triigid on viigid või mingid oda viigid. Kes see seda laulis, seal see imelik vend oli? Riigid, seda sirgemad viigid. Et seal oli. Ma pärast proovin selle laulu leida sul, see oli... Seal oli... aga äkki siis, kui see ühtipidi ja teistpidi panna, siis ta ei lähe puseriti niimoodi. Mina ei kuule, mis sa räägid. Ei ole hullu. Suure poti kaalt. Seal. Kui see kahte pidi töötada, äkki siis nad ei lähe oma vahel sõlme niimoodi. Jah, ma rootsin ka seda. Veel hullemaks siin puntras on. Täpselt. Me mitu korda Alluga seda katsat, et panime vähe asja veel sisse, et noh, et siis vaatame. No jumal, need olid siis veel niimoodi sõlmes, et kahed kesi arutasime, kirusime ja vandusime, et vähe ei olnud. Arutasime. Kummagil meelde ei tule, et näiteks mis moodi, mis asjaga või kellega või mis transporti vahend toimud, väga kõvasti välja, sulle pulbrit on hirmsti kaotsid, et saime selle köögi põranda katte, vaat kui lai see on, mis asjaga me selle koju tõime ja kahekis me toome, et tõime ju. Ta peab jah päris ju suur rull olema. Liinibussiga. Liinibussiga. Põrandane maa, nüüd ei mahtunud jalg ratas ära tead. Ahti oli väga imestunud selle asja üle üldiselt. Väga imestunud olid, mis asjad. Buss on tühi ja inimeste võeta jalgrattaga peale. Mingisugune joodiku kaltskis on nii täis, et vaata, täis kusnud ennast, täis sittund, eks ole ju. Ja siis buss ju taitab tale õllekoti veel ka peale tõsta, peale ratta tead. No jah, aga üks mingi seadused võibolla, et ei tohi enam neid jalgrattat võtta peale. Ei ole siukest seadust. Ja noh, tegelikult jumel. Allu imestas ka, taga on ju uks, mis lahti käib, kus saab panna need inimene ratastooliga. Mis moodi ta siis sinna sisse pääseb? Ta ei saagi siis sõita liinibussiga või? Peab saama ju. Ma tängin ka selle usta taga. Jah, ja selleks ongi see, kui inimene tuleb ratastooliga või on siukene noh. Noh, siukse prõnapuuriga noh. Täpselt sama siis jalg ratas, no hea küll. Kui sa oled küll terve inimene ja puha, kui sa viisakalt küsid, et rattaga peale ja sulle öeldakse, et noh, umbes nii, et mine persse tead. No väga, väga naljakas. Oi, ma oleks ta juhti tahtnud näha. Vaata, mis sugune särka. Ma ei tea, sa näed, ma siit rillita. Team Estonia. Vana niukene krossimeeste mingi... No valgeks ta nüüd ei läinud, kaelne alused on purugit. See on üksed vanalt mehelt. Ära raiska aega, sul vesi jahtub. Kes oli selle krossi mingi... Sul on nüüd kohe sooja vett juurde vaja, mul on tunne, et me läheme taha paagi kallale. Nüüd on kõik sealt väes. Ära nüüd luputama hakka uued ruttu sisse, et vesi jahtuks. Ja me peame seal tagant paagist minema vist laenema, ma arvan. Raputa kõik rohust tühjaks kõik, et nad on pärast kõik selle masina äärte vahel, et on nii halb, et seda kätte saada, et tagant see lahti võtta ja muterdada, see on siuke töö, tead. No ma ei tea, miks siuke asi on tehtud, aga hea, et mul sellinegi on. See on väga hea välja leiutis minu arust. No minu mõelest küll on, kerge vähemalt. See Riiga edasi arendus päris asjalik. No Riigaga on siin vähe ühendust muidugi. Ja selles mõttes Riiga oli ka niimoodi, et panid tead sisse. Ja vaat need paperid otsud igalt poolt välja, sest tead, need kisuvad nii tükkideks seal masina sees.
püksitaskud vaata kõik üle raputa kõik teistpidi üles, aga sa kunagi ei tea, mis sul sees on. No. Võtan, et 100 eurosed võtta saad välja praegu. Neid pole pesta vaja, need rahapesuga praegu tegelema ei hakka, tead, lõpime kohe kokku. Tead. Sest need valged tutsakad lähevad kõik laiali siin. Mm-hmm. No, muidu nagu ei keera keerit, vaata heledamaid asju siis nüüd, jah, sordi välja. Mm-hmm. Ja ühed heledad püksid on sul seal veel suuremad heledad püksid. See on... See ei anna värvi vä? Ei anna värvi. See on... Oled kindel vä? See on folgi. Lilla värvi ja ei anna värvi vä? Ei anna, anna. Ametlik särk nagu folgi on. Vaata need heledad püksid vaata sealt, mis sul on seal. Näe, kohe seal ots edasi veel. Ei. Näed, ühed on võt, noh, heledad, jah. Või, vest oli, vaata, taskud jälle vaata üle kõik. See on muidugi nii teravate lukka. No, see vist ei loe midagi, lukka. Jaa, ei, see ei loe, aga taskud vaata. Vaata lihtsalt üle ja ära katsu. Ma tahtsin selle vesti jälgi, mõtlesin, kas Allarile või Ahtile anda, aga ikka vest. Ahti ei kanna sellest asja. Ahti ei kanna, jah? Ja Aljuga kindlasti mette, aga nüüd me peame seda vett vist juurde tooma, mul on tunne, et... Ei ole, vett on küll praegu, järgmisi korraga tooma. Vett peab olema triibuni, siis ta korralikult peseb. Ja me mõtleme, et ta keerab siin ühes kohas seda nutsakut ringi, näed. Vesi peab siia maani olema, heitlisikult. No. No, siis ta peseb normaalselt ja siis ära nüüd rohkemid asjad sisse pole näe. Võt need tutsakeid, kõik võtta välja igalt kohd. Ma arvan, et tagant paagist nii palju saab sooja praegu juurde. Et võtta see ämbri kaasa ja tartame siit kõigutama.